Alvear ha esaltato... OOOOOO B**** Già? No raga... Sturnala Eeeh mi son tirato la flashbang a do... PORCA PUTTANA Eh, c'è la magliarda che è già incazzata, è già mestruata Oh dio, i boomers I boomers Eccoci qua Stunnamelo Stunnamelo tutto Stunnamelo Aia Eh, c'è ragione anche lui Aia Oh C*** Vaffanculo Idiota È di granata Boomers I boomers In italiano li rinominiamo smadonmatori Va bene? Quelli che tirano la madonna Ma magliarda c'è da ridere Eh sì Toglio Aia C***a che mi toglie così Uff Quello Accolito di merda Magliarde, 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 Magliarde Magliarde No Una morta Una morta Una morta Una morta Una morta Damage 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 Leeds Dov'è? Ok Ok Mi manca Una Damage Andata Ok Bravo Damage Il cugino di fogo Stronzato questa cosa del notte Hai detto Ti lamentavi Se io e Matteo Non fossimo riusciti a fare Le quattro magliarde mentre tu eri per terra Che facevi un riposino Io avevo la super Avevo la super Facevi not to take Ah no non si entra Dopo aver ammazzato tutti Non mi vuoi E' un asunto Un'altra quella di Fatto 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 Adesso quelli dalla la parporta Alla lato oposto In alto Fatto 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 oh merda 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 la colline di roba che c'è la perchezza del posto dentro riuscire adesso spariscono ieri ea pt una cosa capito però stile paura marana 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 la mente st monomone anche ieri non parito che doveva provo al 15 il tugg I feel we may find out all too soon Testa infuocata Yes Adesso abbandono Non prendiamo i... Torri in orbito No Attenzione Suspense Suspense La suspance Vaffa culo Ma cos'è? Sei monete La verità è giornata Zanelli E te è qualcosa di merda No No User in your channel Stop recording Ma dai Ma perché facciamo ancora che la notte Che tanto non ci da niente Vedi va a tempo Facciamo stamattina Va a culo Non va a tempo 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 Grazie a tutti.